ungazi kufana nongaboni. Ngomfoni ndibhidwe ezilekese man. Phofu ichocolate hayi le. Kungoku ndiyaqala nje. Ndiyaqala uba sezingqondweni namhlanje. Ndibhide ichocolate kangayinto oba ndizibone sendithetha kanje. Sikisi nagqima. Ndabuya naye. Le gusha. Khawaya andiyano ndiyakwazi nothethana nawe. Noba ekwela fanele angasiphele le nto. Ngiyabona ke ngoba izinsuku ezahlukeneyo. Ngosuku lokuqala ngecawa ndikhuphe inyama ndizayoyisikisa. Xa sifika phaa kuyasokolisa. Siboma masesoje sitya inyama. Sibize inyama kongxaka ndikatyinto. Sibe buphikisana mani ngeyiphi inyama masiyithatha sithe siphele sithatha inyama enkomo. Uba mna ndifuna ivalwe le nkomo. Nyhani ndifumane endawo ndiqomba iya kule ndawo ndiyifuna kuyo. Siliqhuba isiko sephule sihambe. Kaloku isilawu sikadyakalashe asingonozitholanga. Xa sisehlukana ayi kungabi nayo. Andikatyi into. Kone ngoku sithetha ufika phaa kwenye indawo siyifumanayo ezinye zinambane konke nje safumanisa uba ekonakele ukuhlala. Ndadibana nomkhulu wam sahamba kunye sajikela ngapha kwelicala lasezwide. Xa ngoku awunawuphola ezwide ke yena waziwa jikele nangosithe sifika wabesaziwa ngomnye uqonda kongxaki. Ngoku sayenzisa le nyama baqha simanisa engungcozi uhliwa kunyuka siyahoyeka wasihoyeki fumanisa uba hayi le nyama izawuphela isiko ucengwe lo mfu uzawusika wenza isoseji. Xa ucabanga ngoku nje bezawusika nje uzawuyenza kazuyenza uzawugqiba emva kwemini ukwenza isoseji ufuna uqala gqiba isoseji khawuleze bhuti wenze le nyama ayisike ke. Emva basikise le nyama soba endaweni basilinde usikiswa kwale nyama khabe kuchitheke iyeza sikhangele nje inyamana nje engaphelelanga ndawo manje into ususa nje amageza kodwa ndifuna zama le nyama inyama kodwa ijikele emqolo. Loo nto yalo nyama ijikele emqolo ndibangele into yobana ndindawo ubeka le keki ndithathe le chocolate phezu kwetafile. Ibingekayenzi into ke ngoku ngeli xesha kodwa fonini into zimana ukwenzeka. Indibhidile ichocolate ekuthiwa edible. Kuthiwa edible hayi buti. Uqhunywa inyamaphepha fondini. Xa kungoku noko yebo. Iphele la milozi bendiva kodwa ayikhona madoda. Ayonto yofamba ihlala nje geqe naphina. Umntwana lo yofamba nto ibophele esinqeni kuye. Ndizama iqhinga lovuka man. Ewe le nto ndiyahlukana nayo kodwa fana andendiqwa kahle man. Yonke le nto ndiyazi ngose ndihlukane nayo le nto. Usukela ngecawa beningayazi bakwenzeka ntoni. Kanti ezilekese zididiyelwe nge-THC. Le nto itsalwe entsangweni ifakwe ezilekeseni. Ngenye ixesha ufike kuthiwe kuphekwa isuphu yentsangu. Foni bethu benje. Yandigqiba uyifaka. Ndibonile liqhekeza man. Lingaka le chocolate nento ezimhlophe ngaphezulu. Lithe geqe nje phezu kwenye kanti ibonakala babebityiwa kukho ibhodlo tywala becamwana. Ndiselutywala mthatha chocolate netshwana thathe la manzi la nqaniwe mos jonge phezulu ndihambe ndiyovasa le moto ndifike ndibhatale phaa. Uyabona ke ngokubeke woma ucinga woma umlibe ndiphele ndizibuza abantu abatshaya le nto nokanye abatyala le nto bayityela ntoni. Imoto yona ivasiwe izinto zam ziphelele inyama iphelele into endingayaziyo qhaba yintoni endehleleyo ngoku ndiyazama udibanisa ke ngoku kodwa ke yaniyo zithe zawudibana izinto ndakhumbula uba bekhe ndatsibe ekhaya bengekho nto yonakeleyo qha ke bendisiye ekhaya ke. Fonini satsibe ekhaya man. Konto yonakeleyo wena. Ingaba qha yaqhuba. Yanyanzeleka ukuba makento unyathela mhlawumbi khona into ezawutshintsha. Kodwa foni ndithi ndifika yonkungu iyakhaza lo mfo. Uyarhana kodwa akaqiniseki man. Uthi ba ukuze kwam uteni? Kodwa indimba. Foni inkungu imnyama fondini iyakhaza ubona kangangokuphela apha phambi kwemoto kodwa kwalile man kule yamankazana idry hayi ndaboma amankazana namadamzana ngoba ikhaza fondini inkungu uzanganene kodwa kwalile kanizawuvela le yamankazana hayi. Fonini ivulile apha kule yamankazana idry usubona amankazana nedamzana ndiyanoba solekana la ewane truck apha kodwa foni
hayi madoda kungenzeka zonke izinto kungafa amankazana ngafa amadoda amadoda bembalwa akade yakade ungamnani mani ethubeni bekanti nyathela lo mhlaba ucinezele inkaba yam afuna kubalela kunencuyi amadoda azindwana azikho khona ubalela akone ncoyi tu kanti apha elalini uba kuhle kuthi amadoda enganxilanga mani ufika amadoda ekhona ezindlini hayi libe ufikele ezihlangwini kodwa ndibone ukuba xa sesendilapha ekhaya masele ndikhabele ezimpondweni yabona nje basendilapha elalini ndiyaqonda uba masendiwuthatha mani ke ndowukhangela uba wenza yonke le nto bendilindele uba uyayenza lo mntu ubuke wandisokolisa kakhulu unembumbulu enye ehlela apha phakathi ngoku xaxa wazingcebo wangamacala ahlukeneyo ndawahlukanisa ngoku ndiwudibanisile ndifuna ubona ke ngokuba kuzawulunga ngoba iphumile ethubeni lo mbumbulu njengale uyibonayo heyi lidibali loba imbumbulu ishiye kanjani empini kodwa foni kwenzekile ndahamba ndawusa kwi-gunsmith uba bendingenalo elinye icebo ngoku besendiwunqonqe wade yangaka kodwa ke ndawudibanisa ke ngokwam ndake ndabona ukuba inkedama izawuthetha ntoni na ndithandazela inyaniso foni yalile inkedama funa nansi lo ndiyazi ngayo ingahambi idlala uthunyiwe mlo mimango funa iyaphuma inkunzi yento pha inqumlela dama kodwa ke ngoku kusavaliwe mani ukuzingela yalila le nkedama ithetha inyaniso kuphela funa nangoku yenza le nto ndiyifunayo yabona ke ngoku hayi noba ungathi waphi nini ixesha liphi makuyiyo ukubani irhini zange iphume ekuthetheni hle ndinazo izinto enazo noba zintoni na ezingaphelelanga fika belungu umene eziduku idongo ezireya utywala irhini kodwa foni into ezithethisayo azipheli ndithuka kusasa kuqabuka idayari kanti kusezaba kude ngendaba yedayari hayi nje le ndaba udlala hlola nje xa ndikhupha ojek ndilungisa uba ndizawugulela idayari uba ke ligqabhuke sihamba nditsho ngesithongo esikhulukazi ndikroba ngaphantsi akukho sibhewile ndikroba ngemva asikho kanti eli bekuthiwa lenziwe ingathi bekuthiwa lenziwe nje akuzona iintsuku akudalanga mani bekuyizolo babenguyizolo elinye kusithiwa lenziwe andiyiboni ngoku andiyazi ukuba ndizalitshintsha njani uthelazizo wayefake eteksini phaya ngasecangweni ngasemva asikho phaya nje noba sibakwa-riders esekainyaka latyiwa yinja uba bathi likhona eli tayari apha ngemva maselikhangela uba likhona uthe zawubona uba akho nto icacayo ngase uba siyintoni na hayi sidukile foni sityiwe zizinto abisisikhumba ke sivuma ke sibona uboya ndaboma manje uthatha iveni ndithathe eliviri ndihambe ndiyowulenzisa ebhayi njengeli belisanda kwenziwa apha ezintsukwini ndakhululeka ke ndajongisa umbombo kwelaa cala laseGqeberha Meneer, what you doing? Me? Got Ford. Not reliable. Testing. What Ford is it? So, Bruder. Joe. Uh, 1957516. The line is there. 1957516. Okay. Fweni nikhawuleze imali loo nto leyo kwenzela udayari ibe nguqhwanya
lenziwe lihambe liyofakwa emotweni ndiphinde ndibe indlela balo kusafuneka ndiphinde ndalibuyisela qha ilanga selime phezulu kakhulu qha ngento bafone ayikhona haya kululanga unzima kule ndawo cha anditshise kuyanya kodwa ndiloyisile man qha into endifuna uqiniseka ngayo uba into endifuna uqiniseka ngayo mawaqinde nkqi kwenzela ubona ngabe ndithetha amatyala ngabe ndithetha amashumi vela andizithembi ke inathi ezibotshwe ngomnye umntu funeka zibotshwe ndim ndiyazi uba zibotshwe ndim fowunini usuthi wawujonga iingxaki zakho uzidelela ubone ezomnye umntu vele uqonde kakuhle uba hayi zingapha ezomnye ngoba ndithe kandijika idolo lo mfundi abe ndimbona endlandla teksi le tractor ebheka phaa hayi akangagqibe kodwa kawuzivela ubutini uyenzeni tract awenzakelanga wena ayiwisa ndawuthi ujonga apha kuphakuye atubona isikhova sikhwele exhanti kodwa litshone lingamnani ndiye namhlanje funeka ndileqise le van ngoba ujwakhe bethe le van mayiye kwiservice ngokusafuna ndileqwa bathi bevula ndibe sendiphaa ndiyishiye bandinike enye ivan ndihambe ngayo ndiye eplasini andiqashanga mani ngoba kaloku heyi imbi laa nto iphaa esapha yiyo nawukwazi ulinda tu fundi awufika nini xa ndizawulinda laa mtyutyumezo wemoto ezihamba kancinci kodwa ke funi uyacaba ndimdala unosapho kodwa thixo hayi funi umtyhula aphezi kanti thina sibhida ndisuthetha nojwarha ndiya kwindawo ebekufama ndihanga kuyo sho kuhle kunjani phofu kungakhabuhlungu ngoba bekhumfo uzawucaba ndizawunikwa enye ibhagi endaweni yale ndizawushiya le bhagi ndithathe enye ibhagi ndihambe ndifama Yes, sir. Who did you speak with? Yeah, they say there's no job card for this car here at William Moffat. It's Moffat on main cars, eh? Yeah, Moffat on main cars. Moffat on main. Oh, not Ford Rain. Not Ford. No, not Ford. Fuck, man, I'm at the wrong place. Man. Okay, let me just phone at people also and ask if they're there already because they did say we must come early, you understand? Okay. I wanted to go and wait there. Okay. I'm at Ford. Okay. I'm at Ford, not Moffat. It's on Moffat on main. Okay, not Ford. William Moffat. Okay. So you're not. You're going to go to Moffat on main. Yeah. Then you're going to speak to a guy named JP. JP. And JP's going to give you another box. Okay. And he's going to take the information and they're going to take it themselves. Okay. And then in the time, you'll just let me know. Okay. Okay. Khona ngxaki madoda ukubhidana apha kwento bana ngaba bekufama ndiye eWilliam Moffat Cars kulaa ndawo ithengisa imoto eWilliam Moffat hayi uFord ndingayisiko wayo iyaphaa nguwo ndifikile ngexesha apha kodwa kufuneka ndiye ngapha ne okay if I can confirm so I think there's no one here now. Yeah, but I'll walk in and ask. Yeah. Okay. Yeah, these ones. Okay, and then the book. We're not getting JP on the phone, but he's got the book. But yeah. They're gonna once they find it, they're gonna take it up to Ford for them to stamp it. Okay. Then we'll let you know this afternoon. Which bug am I taking, or are you gonna? Toyota. Okay. Hello. Yes, sir. You won't believe what car I'm getting here. What you getting? A Toyota, Puta. Toyota what? Low Toyota. That your 20. What's this thing? Legend 20, not 25. I think it's a 15. This one. The petrol one. Yeah, I don't know.
Hey, into endiyifumeneyo yeToyota mfondisi isithulu man, akukho nomculo wami. Ndiyazi kodwa sizawucenga ngizawugagaza ndifake i-earphones. Sihamba ngontonya. Uzawulunge ngoba click kwamntwana. Funa uyibona for drain ongaclean. Kukho into edikayo ngoku ignition sensor. Kwezi pha emsebenzini. Yho. Once beshushu nje isebenze, uyakrenka iyenze lot ufuna ulinde ngayi 20 minutes. Ungakrenkanga ngikhulishe down, phinde start uhambe. Hayi zicommon kakhulu ezimoto as last andifani nazo. Notyibilika ke ngokwenyindisi. Uyayiva ke loo nto kwawusetyenzwa nini ukucengwana nemoto efuneka ilindwe. Yho hayi ayo moto ezani. Phinde ngayo ilungisa uzawuxuxa noba ukane usenziwa le nto inye. Ndingayana bakutheni ngathi chanwe. Hayi azimelani man tu. Ayanya we-driver begolo nemoto ezincinci kuyanyeka mama soze ndithenge imoto encinci that wathi umntu ingxaki azipheli hayi zona ziyaphela kuvele ezinye kungoku kufuneka kulungiswe enye ibhasi namatayara ashukumayo itshintshwe amatayara kulawanda ndize nawo azawuhamba ke wona nam ndihambe yam indima ngoku andiyaphuma kula maplasi ndiya kwamanye nalapho inoba ndizawufika ndicima umlilo ngoba ndizawufika kusitsha. Who's gonna load the jack, Junior? Pure fitness.